Huwag kayong matakot, sip na sip itong bakuna. Pag kulang na oxygen mo, laro ka kaya malulula, kaya nadidismayo, or maluya ang paghiro mo na, kulang na naglalag oxygen sa hawak mo, sa brain mo. Kaya yan ang numero unong pigmomonitor ta sa COVID-19. So yan mga tugang, sa to po mga antabayanan, ngunyan po sa ika-23 na edisyon po kang programa nga pag-urulayan ta po. Kaibanan po ang sa idong likod, si Kagawad Lito de Rosario na Sir Canaga. Kan nakaagi po nga si Mana, dahil po kita nakairibanan, ano po? Dahil po may instruction po sa to na mag-quarantine. Kami po mga city councilor, si vice mayor, si mga yaon po sa Health Emergency Task Force, saka mga city youth officials. Kaya nagpa-test po kita ka nakaaging Domingo, hirap po ng mahal na Diyos, nag-negative man po kita kabos. So sana po, yaon ka mo sa maray na kamugtakan, back to normal po kita. Yawan na po kita ngunyan sa ika-23 na edisyon kang programa po nga pag-urulayan ta po. Ngunyan po, nagpuuna po ang vaccination. Igdi po sa sutuyang syudad, igdi po sa Mega Vaccination Facility kang Naga City, igdi po sa DMR Coliseum. Nagtaon na po ning mga hali po sa barangay, si mga priority list, si mga nainot po nagpalista. And iyon na po nganyan ini ang tutudukan igdi po sa tuyang DMR facility. Mga tugang, nagpasiring po sa Jesse M. Robredo Coliseum kung saan po piggibo asin padagos na pigigibuhan kan vaccination kontra COVID-19 an magagumpong sinda Tatay Arnold po asin si Nanay Flor Candelaria, mga taga Zona 3 kan Barangay Triangulo. Sina po nagpasiring duman para magpabakuna. Ulit po ta senior citizens, kay banan po sinda sa priority na mabakunahan. Kasabay man po ninda ang iba pang frontliners as in uniform personnel na yaon po sa listahan kan mga prioridad na mabakunahan po sa satuyang lugar. Nagpabakuna ko ng Sinovac ang binakuna. Dahil proteksyon din sa akin. Hindi naman po kayo nagdalawang isip? Hindi. Bakit po? Sino po nag-encourage sa inyo na magpabakuna? Ang mga anak ko, para masipti naman sila, dahil kung magkakubig ako, lahat kami damay. Kaya protection din sa pamilya. Ano pong nararamdaman nyo ngayon? Wala, okay lang, natural lang na Wala naman hilo? Walang hilo. Yung mga huwag kayong matakot, sip na sip itong bakunang Sinovac. Babalik pa kayo kailan po? Balikan segundo sa June 11. Kulibat po pala, pag tinanam po kita ng schedule kung ano po ang oras siguro po mga 15 or 20 minutes bago po kita magigdi sa Coliseum. Kung amayon po kitang maray and sa tayo pong schedule alas 9, kung maigdi kitang alas 6 ng aga, grabe po ang iyahalata. So, bako man pong gayong healthy yan. So, pag nasa schedule po kamo, yun na po itong obserbaran. Tagabos man po kita matatanan akan bakuna. Pagpasiguro, tubig, dikit na snakan, and kung medyo kaya na po kita, maghanap kita ng pwedeng mag-alalay sa tuya. Isip naman po baga na iba po ng protocol ang gobyerno nasyonal sa pagmando kung sisay po ang inot na dapat na mga tudukan ng bakuna. Ano po ta kay puwanta ng magpabakuna? Ano po ta sa interong kinaaban kabus po kita siribot na magkaigwa po ng bakuna. Ako na pong pasalamat ko kay Dr. Joey Manuel Ranyola III. Aki po ni kakaibanan ko sa City Council, si Doc Sunny Ranyola. Siya po ang salamenting infectious diseases na expert na naasahan ko niyan digdi sa laban sa COVID. Pero ang tuwi ko po niyan basically hindi pong sa vaccines. Pero before we discuss, tabi Doc, salamat pong maray sa pagpaunra tabi. Doc Joey. Maray na aldaw sa inyo, boss. Salamat man sa pag-imbita sa kuya. Okay.
Doc, kumusta po nga ang ang COVID situation ta sa Naga City, sa Kamsur? So, pun kang March, nagpuon si sa tuyang surge, no, na biglang napano si sa tuyang ward ka COVID sa BMC, pati na din sa Mother Seton Hospital, sa sa NACC Doctors Hospital, biglang nagkaparano ito, no. So, up to now, igwa pa din, kadakul pa, no, everyday, ko kitang mga 5 hanggang 8 siguro na nagpa-positive, no, na spread out sa tulong hospital na ini nag-aako ng mga COVID patients. So, garumay pang pundo, dagos-dagos pa manggaray ang sa tuyang kaso ng COVID-19 dito sa Naga asin sa Camarines Sur. Ang mga facilities na, Doc, kaya man na nakaka-cope up man sa sa demands baga kang Nakaka-cope up man kita, no, kasi kung limbawa si mga mild man lang asymptomatic, pinapasa ta na yan sa mga facility tanganing to give way sa mga nangangait po talaga kang hospital beds, no. So far, napag-uusto ta pa man gabos, no. Sa BMC may plano kitang to expand, no. Kaya lang nagahat lang kitang manpower complement, no. Siyempre pa nagdagdag kang beds kaya po mo rin yung additional na manpower. Yun na sana itong pigahalata si budget para duman. May mga identified areas na kami na bubuksan in the event na yaon na ining mga additional staff na mabantay sa mga pasyente. Ano po ta kay pangkantaon ning vaccine against COVID? So aramtaman ang bakuna, no, through the years na dakulang bagay na maray, no, sa pagpundok ang mga hela, no, halipirang taon nang ginagamit ini, no, na nakakabawa sa ron na nga ni kayan itong polio. Kung naaraman nindo katubaga kadakol ang polio cases, then biglang totally na eradicate sa Pilipinas dahil sa vaccination. Nagkaigong research, nagkaigong grari mga kaso kung nakaagin tao, pero kadidikit sana. Araw kang smallpox, kung di ko na yan inabutan, pero nadadamugtayan, napundo din si smallpox dahil sa bakuna. So, dahil din sa mga bakuna, nabawasan ng mga kaso ng tipdas, no? Itong beke, no? Saka yung tipdas hangin. So, dakulang bagay ang bakuna in terms sa pagpundo, as in paglaban ta ka sa sarong hela. Okay. So, importanteng maray talaga siya. Lalo na ining sa COVID-19. Ang solamente siguro makakapundo ka ini kung gabos na tao matao na ng bakuna, tanga ni magkaigong protection sa helang na ini. So, kung ika bakunado, kung ika may protection, manang padudumanan si COVID-19. So, may na siyang may infect, so mapundo aning helang na ini. Okay. Doc Joey, sa kanya po baka nagkakapir ang mga brands ng kanyan ang yaon sa market, may Sinovac, may AstraZeneca. Ano po ang mga distinctions sabi kani and ano ang mga garo advantage kang saro sa kada sa saro? So, ining mga bakunang ini may inaapod na iba-ibang platform, no? Iba-ibang klase ng bakuna. Saro lang sindang bakuna, pero si pag-develop sa hinda iba-iba. Pag sinabi mo itong sa Pfizer o Moderna, nagagamit sinda kang RNA, no? Messenger RNA. So, bago siya actually plataforma ng pag-ibok ang bakuna. Pag Pfizer at Moderna, halangkaw ang pigsasabi nindang efficacy rate, no? Nasa 90 plus, no? 97-98%. And then, igwa kita kaning AstraZeneca na nagkuasa ng sarong portion kang virus na pigibo sa bakuna, no? So, may protein subunit, itong vector, no? Na medyo technical naman rin pagpara, pero ang AstraZeneca, iba man ang pagkagibo kay ni sa Pfizer sa Moderna. Si AstraZeneca, ang duration, ang interval niya, siya ang pinakahaloy sa pagtao, no? 12 weeks. No? Kasi si AstraZeneca, the longer si duration sa first dose, mas halangkaw ang effectivity niya, efficacy rate niya. Igwa kita mo yun si Sinovac, no? Ang Sinovac, inactivated vaccine. Ang inactivated vaccine, yun is yung pinaka-common na way na pag-give kang bakuna. Kung nagpapatudok ka mo kang flu vaccine every year, ang pagka-give kang flu vaccine is inactivated. So, halos pareho kang sistema kang pag-give ka ng Sinovac vaccine. As to the efficacy, no, medyo baba si Sinovac, 50.6%, no? Kaya lang variable, sa iba-ibang population, iba-iba si nagluluwas niya. May mga peculiarities din ng mga bakunang ini in terms kung paano mo siya isasaray. Pag si Pfizer and Moderna kay puhan ultra low freezer,
No, so kung digdi sa to, set up ta sa Camarines Sur sa Naga, mayo digdi ka tong freezer na para diyan. Pag AstraZeneca, regular refrigerator lang. Pag si Sinovac, regular refrigerator, no? Kasi 2 to 8 degrees. So, logistics-wise, mas madali sa to makaabot si AstraZeneca sa si Sinovac. Igwa pa kitang may na-approve pa yata na Johnson & Johnson sa Amerika. Kung nadadaong ta, single dose lang ito din. No? So, kadakon siya mga iba-ibang bakuna. Igwa din tong Sputnik, no? Sputnik, na yan, sa Russian. Oo, halangkawon man siya, 98 to 99%, no? Kaya lang, kay puwan man ka to, ultra low freezer, no? So, ang hapot ninda, arin dyan ang pinakamagayon, no? Sa ngunyan, ang pinakamagayon, si Yauna. Si matuturukan ka na. Dawa pa yan medyo hababa, no? Compared kay ini, paano kung si gusto mong bakuna, di man makakaabot sa to, particularly sa to sa Naga. Si Pfizer, paano to ibabiyahe digdi? Senta itatago. No? Si Moderna, senta din itatago. So, kumbaga, kung ano ang yaon, kung limbawa, kadaklang ka mga tao sa Naga, mabukunahan na, regardless kung anong brand yan, nakulang bagay na yan. Okay. Dok, sa mga ano ta po, mga healthcare workers na po hindi sa makulang sa Naga, kundi sa Kamsur, pira na pong percentage ang nabakunahan sa inyo? Mayo akong data, pero as sa BMC, nasa about 80+% ang nabakunahan ta. No? Sa NACC, about 70% din. No? I think Mother Seton Arog din kaya. Mayo akong data as to kung in totality, pero aram ko hanggang ngunya, nagbabakuna pa kita kang A1 priority kasi si ibang kantong habo, nagbaragong isip, no? Kaya during the time na vaccination, dahil na pwede, so padagos pa manggiraray ang pagbakuna, kasarabay kasi ibang mga priority groups. Saro na lang po, Dok, ang iba po nag-aagam-agam sa bakuna, baka ngaya grabeng side effects sa hawak ta. Ano pang garo assurance ta sa inda from the standpoint kang sarong infectious So, disease? sa kuya, no, ang bakunang nakuha ko Sinovac, kasi during that time, ito si pinakainot na nag-abo. Anong mga common side effect? Makulog sa pinagtusukan, kasi siyempre, dagom niya. Matanglay, no? Basically, kan si first dose ko kan Sinovac, akong namatian, pero si second dose ko, mas duman ko namatian ng matanglay, mas garo magabat si hawak ko. Pero after perang oras, nawara na. Ang mga common side effect ng mga bakuna, iyo yan, makulog, medyo nag-init si pagmati mo, garo kakalinturahon, no? Ano ba nagkakaigong allergy? Simpleng pantal, no? Hulog payo. So, yan mga common side effect. Kung hihilingon mo, mas dakula ang ganansya na nag-igwa kang bakuna kaysa kaining mga minor na side effect na nahihiling ka. Ang mga severe side effect ng inaapod na anaphylactic shock, nangyayari yan right after kang vaccination or within 30 minutes. That's why after vaccination, hingga pahalata pa silang 30 minutos tanganing ma-monitor. Bihira kan si experience pa sa BMC na nagkaigwa talagang side effect after, no, itong severe na side effect. Halimbawa, severe allergy, siguro saro lang sinahiling ni all throughout kang sa BMC. So kung igwa ka man history ng allergy, kung magkaka-allergy ka talaga sa bakuna, may hiling na tuloy siya within the first 30 minutes. Inapat ko po, nita ako po kaya ako, ning may allergy ako sa bulong, saka sa mga ibang pagkakan, kaya naghahanap kitang pwede. Pero sabi nga ni doktor kung anong available, ano anta na yan, yung kaipuan ta. Last na lang po tabi, Doc Joey, mensahe ta po sa mga kababayan ta, related sa pag-observe kan si mga protocols kan DOH. So, dapat tapos ining COVID-19, no? Baka pagunan nila, no, sa sarong taon na kitang naka-mask, naka-face shield, napapagal na siguro ang mga tao, pero di pa po tapos ang problema. In fact, mas dakul po mo niyan. In fact, ang mga pasyenteng napupuami sa ospital, mas grabe. No? Ang bang araw kanto na naglalaog sinda, ma-oxygen sa duwang aldaw, okay na. Ngunyan, inabot duwang simana na naka-oxygen. Halos gabos sa pasyente naglalaog sa BMC, may pulmonya na matindi dahil sa COVID. Ang oxygen consumption mo sa BMC, halangkawan ng baray. So, kumbaga, mas matindi ang nahihiling tangon niya ng kaso. Kaya dapat mas mag-ingat mangyari. Ay, Doc, ihabol ko pala.
ano importanteng maray ma-monitor ang oxygen level kang pasyente na may COVID? Kasi sa COVID-19, ang pigtatamaan niya talaga lungs. Okay. So nagkakaigo siyang pulmonya hanggang sa nararaot niya na si normal na pag inhale exhale, no, pagbuga sa kapag lupos kang baga, so kulang na naglalaog na oxygen. Pag kulang na oxygen mo, garo ka kayan malulula, kaya nadidismayo, or maluya ang paghiro mo na, kulang na naglalaog oxygen sa hawak mo, sa brain mo. Kaya yan ang numero unong pigmomonitor sa COVID-19. Salamat pong maray. Dr. Joy Ranyola. Thank you. Okay. Salamat po, Doc. Sa kanya po tunino ngunyan and JMR Coliseum, yun po niyang mega vaccination facility kang siyudad kang Naga. Paingalo po ngunyan, nagkaigwa na po sinda ning pagtao kang si second dose para po duman sa mga nainot na nabakunahan kang nakaagi po mga simana. Kang Miyerkules po, lampas na 400 na senior citizens po ang nabakunahan kani. Ang lista po para duman sa mga senior citizens sa mga kababayan ta, ang lista po yaon sa mga barangay. Then yan po ipapadaraig di. Iyo po ni ang priority po itong mga nainot na nagpalista. So duman po sa mga desidido, aram ta pong gabos kita nagmamaot, magdala po sa yung mga barangay officials, maghagad po ning tabang tangari pong maka-avail kita kan si pagbakuna. Pagkatapos po kan mga seniors mga padangat po mga senior citizen, mapaluwas naman po ning bagong listahan kanian sa tuyang national government, pasirin po sa local government, arin po na naman si mga masunod na nakalinyadang babakunahan. Ang lokal na gobyerno po kang Naga nagtagama na po ning awad-awad na pundo, close to mga 20 o 25 million for the purchase of vaccines. Tangari pong eventually ining taon pong ini 2021 magkaigwa po ning sufficienting bakuna and ma-achieve ta po si herd immunity nga gusto ta pong asin pigmamaota po sa Satoya Iglesia sa Satoyang Syudad. Bueno mga tugang, so far po mayo pa man po kitang na-receive na bareta na may nadismayo o may nag-alimpasay dahil po sa pag-ineksyon. Siguro gabos man po kita tuod naman sa mga re-ineksyon. So hindi po sa JMR facility. Dakula pong kaugmahan ta ang Satoya pong Arsobispo si Archbishop Rolando Tria Terona kang Archdiocese of Cáceres, kaya ba po ang nagkakapirang kapadian kang Archdiocese nagpabakuna na po kang nagtalikod na Miyerkules na hapon. Ang Satoya pong Arsobispo nagtyaga, naghalat, medyo humid po ang kamugtakan igdi, pero siya po nataanan na kang bakuna. Dakulang bagay po ni para sa proteksyon kan sa pong namumutan na Arsobispo Rolando Octavio Tria Terona asin mga pag-iriba po sa Archdiocese of Cáceres. So mga tugang, iyo po ni ang gusto kang gabos na mapapicturan. Pag natapos na po duman, pagparahalat ta, pirang oras kitang naghalat, nakapirma kita sa consent form, nabakunahan kita, then mga 30 minutos o 1 hour kita pig-obserbaran, pag mayo po ning adverse effects sa hawak ta, pasiring na po kita ngunyan igdi, mapapicture, pangarap na po makapapicture igdi. So sana po, gabos kita mga taga-Naga, makapapicture igdi yo sa mahiwagang ining wall na iniyo. Ako po, pangarap ko naman na makapapicture igdi aram ta pong kaipuan ta po ning bakuna. Pero bago po kami mga city officials, muna po. So sana po makapapicture kami igdi. Pagpapatunay na gabos na po kita na bakunahan. So sa gabos po kani, ang parati ta pong pigsasabi, ang paglikay, pag-obserbar kan si minimum health standards na sa tuya pong dapat na parating pig-obserbaran. So mga tugang, dadadamon po kita sa 89.5 radyo natin sa pagi po ni Station Manager Pe Mariscal and sa 105.5 Bicol Idol FM sa pagi po ni Idol Bong Villacruz. Pabalik po kami sa atyan sa iba pa pong mga istorya. Banganta po,
Ini pong sa tuyang importanteng maray na kaibanan, nayaon po sa laog kang piitan, pikapon pong person deprived of liberty na nakasurat po ning libro. Ano po ang saya pong saloobin habang siya po nasa laog kang kulungan, and nga rin pong importanteng mabasa ta po ni. May relasyon man po ni sa tuyong pagtagkilikan si mga libro. Whether yaon po sa laog kita kan sa tuyong mga harong, may mini library kita, o nasa mga commercial establishments kita na may mga bookstores, and even dyan po sa Naga City Public Market, ikaw po kita dyan yung mga tindahan na hasta sa kanya nagpapabakal po ng libro. Pero mabalikan ta po yan sa paagi po kan sarong importanteng nobela na pigsurat po kan sarong nakakulong sa Naga City District Jail. Pero mga tugang, duman po pala sa mga day nakadalan kan sa to pong huring episode, about po sa story ta po sa mga contact tracers and sa to pong City Youth Mayor. Balikan ta po ang sa tuyang Facebook page Kagawad Lito de Rosario para po sa kumpletong detalles, tangari po makakuha kita ng ideya ano po ang mga pigigiri bukan mga contact tracers ta, and siriman kan ang mga programa ngunyan kang sa tuya pong City Youth Mayor and mga City Youth officials kang Naga City. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario. Kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadagog yan live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga. Asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na. Tanganing updated ka sa mga happenings. Igdis sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Pero mga tugang, yaon po kitang ngunyan igdi sa Naga City District Jail. Hindi po sa barangay kang Del Rosario, Naga City. Ikaw po kitang ngunyan igding sarong person deprived of liberty, PDL, o most commonly known as inmate, na nakapagsurat po ng sarong nobela. Sinini po ngunyan nasa libro na. And mahiling ta na po sa merkado, asin makaka-order na po kita. Aramon ta po, asin biston ta, ano po ang motibasyon, ano po ang nagtulod sa iya na magsurat po kan librong sinambit. Kan Pebrero po ngunya na taon, nakaresibi po akong surat hali mismo kay Pat. Siya pa ang author kan nobelang Rehas is Real na nabilog niya
nasurat sa laog kang pagtinir niya sa BGMP Naga City District Jail. Asin ini nagipong posible sa tabang man kang Welfare and Development Office kang District Jail Male Dormitory. Maugma po na nataanan yung pagkakatawan ang sa inyong lingkod, mapili na saro sa mga inot na makabasa kan manuscript kang nobela. Asin kita po nakapagtao ning reaksyon manungod po digdi. Madalagan po mga tugang ang istorya manungod sa solterong si Oli. Dakol siyang pag-aagihan, ipapahiling niya kung paano natanyog ang sa iyang pagtubod, ang sa iyang paninindugan, urog na ang sa iyang paglaom. Seryoso po ang tema kay ni, asin laom po ni Pat. Asin kan iba pang nakatuwang niya sa pagbilog ang librong ini, nalugod maging giya ini kan kadaklan. Maging giya niya to gabos sa kada aldaw na sa tuyang katubangon. Lugod po kapurutan ta inining adal, and para po duman sa mga maot magbakal kan libro, available na po ini ngunyan. Bisitahon ta po ang Alon Books Facebook page para po sa mga kompletong detalyes. Nagapadyos mabalos po ako sa mga opisales kam Bureau of Jail Management and Penology Naga. Asin sa imo man, Pat, sana po sa maabot na mga panahon magkahilingan kita personal. Nagpapaabot ako sa imo ni congratulations dahil sa imong librong ini, sa imong nobelang ini, dakol ang mga napupukawan asin mapupukawan na mga emosyon. Pero mga tugang, si mga mahilig po sa libro, aram ta po baga na ang library iyo ang saro sa mga paborito tang lugar sa tuyo pang eskwelahan, sa tuyo pang pag-research, and paghanap ng mga reference materials. Alagad po ngunyan dahil igo kita ning COVID, talagang nabaling po kita sa tuyo mga computer, sa internet, ang mga research materials na po halos yawan na sana sa mga sa computers ta pag-search na po sa web, Pero mayo pong mga kadaog sa pagbasa ng libro, mga nobela aro po kan nasurat ni Pat niya po dyan sa Naga City Retail. Hindi po sa Naga City Public Market, iba po kita ng mga stalls sigdi, nakakalima pong stalls ni na nagtitinda po ng mga libro. Mapipili ta magayon ang lugar po, maliwanag, maliwalas, malinig. Hindi po sa Naga City People's Mall. Ayaw po ang mga kaibanan ta po na mga nag-aarasikaso kansi mga gamit, Pwede ta pong pagpilian kadakol po mga reference materials po igdiyo, mula sa elementary, high school and college, mayo pong mga kadaog sa pagbuklat ng libro. Kadakol po. And igo po na yung mga recycled materials, na available. Ma'am, sorry pa ka muna ganagi. Sorry pa ka muna registered pa ako dito, sir, sorry pa ka muna pwede phone pagtinda. registered pa ako dito, sir, pagkaganda ni mama ko 2010. Okay. Pa ako dito. Sasali na po. Yung po install ni mama. Tapos kapag ano po na install. Okay. So pirang taon na ka mag-isa sa public market? Time ni mama mo? Kasi lang, pang po po ng 1990s pa po, yaw na kami dito. Okay. Di ba po na sa sulang market, yaw na po ng yaw na po ng... Ini ang dati nindong lugar baga? Ining... Dito po, dati po yung kami daw sa may sagdan. Okay. Sa may side na. Ganyan pig-relocate ka mag-di, Pang nilalabot po na pagayon sa market, yun ang po ni sale. Okay. Gayon, maliwalas ang lugar nindo. Ikaw ka mo mga pati mga dyaryo, mga lumang mga na pwedeng i-recycle, Ayun po, na mga paper machine. dahil man nindo ni magigibo kung bako man sa hilig, di ba? Hilig man talaga. Namana mo kay mama mo, tapos ngunyan kung bako mong hilig, dahil mo man talaga ipupursige mo.
Oh. So anong pakapunan ta naman sa mga nagdadalan ta? Itong mga mahilig magbasa ng libro? Hindi na po ka mata. Parati po sa mo. May tawad na, may dagdag pa. Okay. So, thank you. So, yun po yan, pasar po kita igdi. 5 stalls po niyo kabos, igdi sa Naga City People's Mall na pirita pong pasaran, maaliwalas po ang lugar. Iba-ibang klaseng libro. O yan po, ang mahiling ta. Igdi po sa tuyo po nga kinamutan. Time kita balikan ang mga chapter pabalatan ng mga. Kaya nagkilikon ta po ang mga libro na yaon sa mga bookshelves, sa mga eskwelahan ta, sa mga department stores, o sa loob ng harong. Importante na aadalat na sa ibalwata ang kagayunan ng beauty. Pero mga tugang, duman po pala sa mga daing nakadalan kasi sa to pong huring episode, about po sa story ta po sa mga contact tracers and sa to pong City Youth Mayor. Balikan ta po ang sa tuyang Facebook page Kagawad Dito de Rosario para po sa kumpletong detalles, tangari po makakuha kita ng ideya ano po ang mga pigigiri bukan mga contact tracers ta. And siriman kan ang mga programa ngunyan kang sa tuya pong City Youth Mayor and mga City Youth officials kang Naga City. Ngunyan po pala na simana pong ini, duwang dar ko lang proyekto po ang piga inauguraran, ini po sa Santa Cruz Elementary School and siriman po dyan sa Kararayan, barangay kang Kararayan, Naga City. Mga projects po ni Congressman Gabi, ni Mayor Nelson, sino kanlukan na gobyerno ka na Naga. So, yun po ni si mga importanteng kalakawan ngunyan pong simana. Para po pala duman sa mga nag-birthday, siguro ang pangarap din dumabakunahan naman, so sana po mag-abot naman po si Dakol na mga bakuna. Happy birthday po sa Indo, sa mga nag-birthday. Belated happy birthday, duman po sa mga ma-birthday advance, sabi po nga ni Ken, dapat pirmi po kitang nasa maray na kabugtakan. Ang tama pong paglikay, iyo po ang pinaka-importante pong maray ngunyan na panahon na ini. So mga tugang, sa pagi pong yan, mapaaram na po kita. Hindi po sa tayong programa, pag-urlayan ta po sa ika-23 na edisyon. Halawig na po pala Salamat po kita duman sa mga panagos po nagtatangkilik sa tayong pong programa, hindi po sa tayong Facebook page and sa YouTube channel Kagawad Dito de Rosario. Liwat po, mabalik kita sa masunod na simana, hindi po sa 89.5 radyo natin, sa pagi po ni Station Manager Pem Mariscal and sa 105.5 Bicol Idol FM, sa pagi po ni Idol Bong Villacroz. Salamat po sa kabos, keep safe. Sana po maabot ang panahon totalmente na pong matapos ining problema to sa COVID. Gabos po kita na dibisilan, pero sabi nga ni kaya have faith. So salamat po, maray na aldaw sa Gabos.
Diyos mabalos po.